Bueno cabros, aquí una parte de un temita, esto es gracias a mi hermano el FA y espero que les guste. Tú estás roncando de maleante, te mira al espejo y no te sale, luego sale a la calle y parece un farsante, te tiraste con todo tu corillo por la calle porque tú mandas tirando esa mierda que tú hablaste. Oye paisa, dime si tú quieres que yo te tire con 50 en cada una, estás llorando como puta porque sabes que te buscas y que llega hasta la luna y esto sigue. Bueno cabros, espero que les haya gustado, gracias.